Bien-aimés en marche vers la lumière divine, alors que notre époque nous presse de toutes parts, entre obligations frénétiques et sollicitations incessantes, n'avez-vous pas parfois ce sentiment profond que quelque chose d'essentiel nous échappe? Comme si, au milieu du tourbillon quotidien, notre âme soupirait après une respiration plus profonde, une nourriture plus substantielle que les mirages éphémères de ce monde. Peut-être cherchez-vous ce point d'ancrage inébranlable, cette source intarissable capable d'étancher la soif la plus profonde de votre cœur. Aujourd'hui, le Seigneur nous invite à une halte sacrée, à ce moment privilégié où l'âme se ressource dans le silence de sa présence. Si ces mots trouvent un écho dans votre cœur, abonnez-vous pour transformer chaque jour en une rencontre vivifiante avec celui qui est la voie, la vérité et la vie. Ô Dieu d'éternelle tendresse, Père de toute consolation et source de toute grâce véritable, nous nous présentons devant toi dans l'attitude humble du Fils prodigue revenant à la maison paternelle. Tu es le créateur des constellations innombrables qui peuplent le firmament. Et pourtant, tu comptes chacun de nos cheveux avec une attention maternelle. Comme le soleil ne cesse de répandre sa lumière, même lorsque les nuages nous le cachent, ton amour inconditionnel nous enveloppe à chaque instant de notre existence. Tu es le rocher des siècles sur lequel nous pouvons bâtir notre vie sans crainte, la lumière qui perce nos obscurités les plus profondes, le chemin qui conduit à la plénitude de notre vocation humaine. Nous te rendons grâce pour ton écoute toujours attentive, pour ton pardon toujours offert, pour ta fidélité qui ne se dément jamais, même lorsque la nôtre vacille. Pourtant, combien de fois, Seigneur d'infinie patience, avons-nous préféré nos sentiers tortueux à ta voie droite et sûre? Combien de fois avons-nous gaspillé nos énergies à poursuivre des miroirs aux alouettes, alors que tu nous tendais le pain substantiel de ta parole? Combien de fois avons-nous laissé le vacarme du monde couvrir ta voix douce et persistante qui nous murmure inlassablement « Viens à moi, vous qui peinez sous le poids du fardeau, et je vous donnerai le repos. » Mais toi, dans ta miséricorde qui défie toute compréhension humaine, tu continues à nous tendre les bras, à nous relever chaque fois que nous trébuchons, à croire en nous plus que nous ne croyons nous-mêmes. En ce moment sacré de rencontre avec toi, nous t'ouvrons toutes grandes les portes de notre être intérieur. Purifie-nous par le feu régénérateur de ton Esprit Saint, guéris les blessures de nos mémoires meurtries, brise les chaînes invisibles qui entravent notre élan vers toi. Fais de nous des vases d'argile emplis du trésor inestimable de ta présence, afin que nous devenions des canaux vivants de ta grâce pour un monde assoiffé d'authenticité et de miséricorde. Ô Christ Jésus, Verbe éternel du Père venu partager notre condition humaine en toutes choses excepté le péché, façonne en nous un cœur à l'écoute des palpitations du tien. Apprends-nous à reconnaître ton visage dans le frère qui souffre, dans l'étranger affamé, dans le prisonnier de ses addictions ou de ses peurs paralysantes. Quand les tempêtes de la vie menacent de submerger notre fragile embarcation, rappelle-nous que tu dors dans notre barque et qu'un seul mot de toi suffit à apaiser les flots les plus déchaînés. Quand la joie pure inonde notre cœur, garde-nous dans l'action de grâce et le partage généreux. Nous te confions particulièrement ceux qui traversent la nuit obscure de la foi, ceux que la maladie chronique ou l'épreuve imprévue ont brisés, ceux qui n'ont pas encore eu la grâce de connaître la douceur réconfortante de ton visage. Fais de nous des témoins crédibles de ton évangile par toute notre existence, par nos paroles inspirées comme par nos silences éloquents, par nos actions courageuses comme par nos contemplations fécondes. Ô Esprit Saint, souffle créateur qui planait sur les eaux primordiales au commencement du monde, viens renouveler la face de notre terre intérieure desséchée. Fais de notre vie quotidienne apparemment banale une extraordinaire aventure spirituelle où chaque instant devient occasion de rencontres transformatrices avec toi. Donne-nous la sagesse aiguisée pour discerner tes signes discrets dans les méandres de l'histoire.
le courage indéfectible de défendre la vérité dans la charité, la persévérance inlassable de demeurer fidèle à ton appel quelles que soient les circonstances. Nous t'offrons en holocauste spirituel tout ce que nous sommes et tout ce que nous possédons, dans la certitude confiante qu'entre tes mains paternelles, même nos fragilités les plus criantes deviennent lieux privilégiés de manifestation de ta puissance sanctificatrice. Éternel mon Dieu, mon Père, mon refuge et mon rocher, en ce moment sacré, je viens devant toi, non par simple rituel ou par devoir, mais parce que mon âme a soif de toi comme une terre desséchée a soif de pluie. Mon cœur bat à ton nom, mon esprit s'élève vers ta présence, et chaque souffle que tu m'accordes devient une offrande silencieuse que je te rends. Tu es le Dieu qui m'a formé dans le secret, qui m'a vu avant même que je sois. Toi qui m'as aimé avant ma première respiration, toi qui as gravé mon nom dans la paume de ta main. Ésaïe 49, 16. Qui suis-je pour mériter tant d'attention? Qui suis-je pour être poursuivi par ton amour infini, inconditionnel, inébranlable? Pourtant, tu m'as choisi, tu m'as appelé à toi, tu as soufflé ton souffle dans ma poussière. Alors aujourd'hui, Seigneur, je viens te dire que je t'aime, je t'adore, je me donne, je m'abandonne, et je t'ouvre chaque pièce de mon cœur. Tu es saint, Seigneur, inaccessible dans ta gloire, mais si proche dans ta tendresse. Tu es l'infini qui se laisse toucher, le Tout-Puissant qui se penche sur l'humble, le Dieu redoutable devant qui tremblent les montagnes, mais qui parle dans le silence d'une brise légère. 1 Roi 19, 12. Tu es l'architecte de l'univers, mais tu connais le nombre de mes cheveux. Tu es la lumière qui dissipe toutes ténèbres. Tu es le feu qui purifie, l'eau vive qui restaure, le pain qui nourrit, la voix qui rassure. Tu es la vigne, et je suis le sarment. Sans toi, je ne peux rien faire. Jean 15, 5. Et pourtant, combien de fois ai-je tenté de marcher seul? Combien de fois ai-je douté de ta main? Pardonne-moi, Père, pour mes distractions, pour mes jugements, pour mes paroles vides, pour les moments où j'ai couru vers d'autres sources, oubliant que tu es la seule véritable fontaine. Je reviens à toi, avec mes cicatrices, mes luttes, mes zones d'ombre. Je me jette dans tes bras comme un enfant revient vers son père. Prends-moi tel que je suis, mais ne me laisse pas tel que je suis. Transforme-moi. Seigneur, je t'apporte ma gratitude. Merci pour la vie. Merci pour les matins où le soleil frappe ma fenêtre et me rappelle que tes bontés se renouvellent chaque jour. Lamentation 3, 22, 23. Merci pour les nuits, même quand elles sont lourdes, car tu y veilles sur moi. Merci pour les saisons d'abondance où mon cœur déborde de louanges, et merci pour les saisons de désert où ma foi est éprouvée, mais où je te découvre autrement. Merci pour les amis fidèles et pour ceux qui m'ont blessé, car même dans la trahison, tu m'apprends la grâce. Merci pour les larmes, car elles lavent mon âme. Merci pour les échecs, car ils m'enseignent l'humilité. Merci pour la croix, Seigneur. Merci pour le sang de Jésus versé pour moi. Merci pour le pardon, pour la rédemption, pour la paix que le monde ne peut donner. Merci pour ton esprit qui habite en moi, qui me relève, qui m'enseigne, qui intercède avec des soupirs inexprimables. Romains 8, 26. Merci pour ta parole qui me guide comme une lampe dans la nuit. Psaume 119, 105. Merci pour ton Église, imparfaite mais précieuse. Corps de Christ vivant sur cette terre. Et aujourd'hui, Seigneur, je te confie tout. Je te donne mon cœur, non pas juste les parties jolies, mais aussi les parties brisées, fatiguées, celles que je cache aux autres, celles que même moi j'ai du mal à regarder. Je te donne mes projets, mes rêves, mes luttes, mes peurs. Je te confie mes relations, qu'elles soient bénies par ton amour. Je te confie mes finances, qu'elles soient gérées avec sagesse.
je te confie mes combats intérieurs, mes pensées négatives, mes chaînes anciennes, mes habitudes destructrices. Libère-moi, Seigneur. Délivre-moi de ce que je ne peux changer seul. Brise tout joug invisible. Coupe tout lien spirituel malsain. Guéris ce qui en moi est encore malade. Tu es le Dieu de restauration. Tu es celui qui fait toutes choses nouvelles. Apporte la paix dans les zones de conflit intérieur. Apporte la lumière dans les coins sombres de mon esprit. Renouvelle mon intelligence, Seigneur. Détruis les forteresses de mensonges que l'ennemi a érigées. Remplace-les par ta vérité. Je proclame que je suis ton enfant, aimé, racheté, purifié, justifié par le sang de Jésus. Je refuse la condamnation. Je rejette les voies du passé. Je ferme les portes au doute, à la peur, à la honte. Je déclare que je suis plus que vainqueur en Christ. Seigneur, étends ta main puissante sur ma vie et sur ceux que j'aime. Couvre ma famille de ta protection divine. Que tes anges campent autour de nous. Psaume 34, 8. Protège-nous des accidents, des maladies, des pièges du diable, des attaques visibles et invisibles. Garde-nous du mal. Garde nos cœurs purs, nos pensées alignées à ton cœur. Restaure ce qui est brisé dans nos maisons, nos foyers, nos relations. Remplis nos maisons de ta paix, de ta louange, de ton atmosphère. Que nos maisons soient des lieux de prière, d'amour, de pardon et de lumière. Seigneur, bénis mes mains, bénis mon travail, bénis mes études, bénis mes projets. Ouvre les portes selon ton plan. Ferme celles qui m'éloignent de toi. Ne me laisse pas m'égarer pour un succès vide. Garde-moi humble dans la réussite, fort dans l'épreuve, fidèle dans le quotidien. Accorde-moi un cœur attentif à ta voix. Parle, Seigneur, je veux t'écouter. Je veux obéir même quand je ne comprends pas. Même quand cela coûte. Même quand c'est inconfortable. Et Seigneur, fais grandir en moi ton amour. Je ne veux pas aimer avec mesure. Je ne veux pas aimer seulement ceux qui m'aiment. Apprends-moi à aimer comme toi. Aimer le pauvre, le rejeté, l'arrogant, l'étranger, l'ennemi même. Aimer dans l'action, pas seulement en parole. Aimer sans condition. Aimer sans attendre en retour. Apprends-moi à pardonner, à bénir ceux qui m'ont fait du mal, à prier pour ceux qui me persécutent. Mets ton amour en moi, un amour patient, bienveillant, qui ne cherche pas son intérêt, qui ne soupçonne pas le mal. 20 Corinthiens 13. Car sans l'amour, tout est vide. Sans l'amour, ma foi est un bruit sans âme. Je veux être habité par ton amour, transformé par ton amour, conduit par ton amour. Que chaque regard que je pose, chaque mot que je prononce, chaque acte que je pose, soit imprégné de toi. Enfin, Seigneur, je t'attends. Je t'attends non comme un consommateur, mais comme une âme en adoration. Viens comme tu veux. Viens quand tu veux. Prends toute la place. Descends dans ma vie comme le feu est descendu sur l'autel d'Élie. Réveille en moi la passion. Allume la flamme. Que ma vie entière soit un sacrifice vivant. Que je sois une lampe allumée jusqu'à ton retour. Et quand tu viendras, que je sois trouvé fidèle, pas parfait, mais fidèle, attaché à toi, enraciné en toi, rempli de toi. Que mon dernier souffle soit un acte d'amour. Que mon dernier mot sur cette terre soit ton nom. Et que je m'éveille en ta présence pour te louer à jamais. À toi, Père, Fils et Saint-Esprit, soit la gloire, l'honneur, la majesté, la puissance et la louange au siècle des siècles. Amen. Si cette élévation spirituelle a touché votre âme au plus profond, ne gardez pas jalousement ce trésor pour vous seul. Partagez généreusement cette lumière divine avec ceux qui errent encore dans les ténèbres de l'ignorance ou du désespoir.
Abonnez-vous sans tarder pour recevoir quotidiennement cette nourriture substantielle qui fortifie l'âme et donne des ailes à l'esprit assoiffé d'infini. Rejoignez notre communauté grandissante de chercheurs de Dieu, où chaque pèlerin trouve sa place unique et peut croître harmonieusement dans la connaissance et l'amour du Seigneur. Que la paix du Christ, qui surpasse toute intelligence humaine, garde jalousement vos cœurs et vos pensées dans la joie inaltérable de sa présence aimante. À très bientôt pour poursuivre ensemble ce fascinant pèlerinage vers la maison du Père, où nous attend la plénitude de la communion trinitaire.